Zoo cov phooj ywg, mas hnub no kuv yuav lug qha tug tshuaj no na, tug tshuaj no mas zoo tshuaj kev cev txiv neej os, mas mej noog kom taag mej haj paub siv na. Mas tug no yog teeb txhov xwb na, mej puas tau paub, ib txha mas tsi tau paub dlua teeb txhov. Tug no mas tsi muaj nplooj li na, cia li muaj tug kaav no xwb os, muaj tug kaav no nruab nruab, nyob nruab nraag tej kwj haav na, mej ua ntev ntev os, no ib dle lug cia ntev lawm. Mej moog txav na, moog txav cov nuav tes mej coj lug zab, tsi yog cov ua ib theem ib theem na, mej saib tuaj zoo na dlu dlu na, tug no peb hu teeb txhov no dlu dlu li xwb na, mas mej muab txav coj lug zab os, coj lug zab es qhuav zog xwb los yeej siv tau lawm na. Tab sis ib txav coj lug cia ntev lawm tug no, thaum kws mej muab coj lug txav qhuav lawm tes mej muab tev laws zoo nkaus laws maaj na, tes nwg yuav tshuav lub plawv no na, lub plawv no tes yuav zoo nkaus xuv paaj na. Tes yog thaum twg kws mej kev cev no tes mej muab tug no coj moog ua rau roj no, muab rau roj taag tes muab coj lug ua qhwv cia ib plag ntawd tej ntaub muab qhwv kuas ua nqug cov roj ntawd taag tes ua ib nyuag lub sij hawm tes mej muab hlawv tis na, muab tis kuas cig cig tes mej muab coj lug pom lub plaab mog na, zoo tshaaj plawg os. Mej muab coj lug pom lub plaab mog tes ua tes dlim paa ntshua lawm no. Tsi taag li ntawd tug nuav kuj zoo rua cov tuab neeg kws mob plaab hlaav na, xas mais thaum ub na, thau cov laug na, mas puab mob plaab hlaav mas puab tsi qhwv puab pheej muab tug nuav coj lug pom qhov plaab hlaav ntawd hab os. Mas tug nuav zoo ntau ntau yaam. Yog cov tuab neeg kws puab pheej dlig dlig pob ntseg na, saab tod pob ntseg saab tod na, puab pheej has tas thawj thab tes nwg moog ua ib lub zeg rua tod lawm no tes dlub ib qho tod tes ua ib lub zeg rua tod tes puab pheej dlig dlig mob mob no, peb tsi dlig os. Peb li peb siv tug nuav coj moog hlawv xwb na, coj moog hlawv tuab nplho rua tes nrov ploj no tes tawg lawm xwb na. Mas ib le ib hlawv ceeb ib xuas tug nuav xwb na, ib tsi yog khaws ceeb ua ub ua no, peb le mas peb hlawv hab peb txuas xwb mas hab zoo sai na. Mas ib siv tug nuav, tug nuav teeb txhov, teeb txhov na, mas qha meej meej rua mej paub os, mej hab le paub vim tas ntawm peb lub teb chaws nuav kuj tsi muaj hab na, mas ib moog muab puag tim thab npawm lug xwb mas kuj qha rua mej paub es mej hab le paub siv os. Es ua tsaug ntau na, tej thaum mej pum kuv tej clip no tes mej muab share cia, tej thaum yog mej cheem tsum mej hab le nrhav tau na, yog mej tsi muab share cia tes mej pum dlhau lawm mej tsi muab share cia tes thaum kws mej cheem tsum cas pes tes mej rov qaab nrhav tsi tau tes mej pheej hu tuaj tes kuv tsi muaj sij hawm lug nrhav rua mej os. Kuv teb mej tau tab sis kuv tsi muaj sij hawm kws yuav moog rov qaab tshawb dlua kuv cov clip ntau ntau tes kuv tsi muaj sij hawm tes kuv nrhav tsi tau rua mej mas kuv ua tsaug ntau, ua tsaug ntau rua mej cov kws tseem caum caum kuv hab os. Es tej nuav yog tshuaj tseem tseem ceeb, yog mej muab sab rau kawm tes mej yuav paab laib mej lub cuab yim neej lawm ntau tshaaj plawg li na. Mas kuv ua tsaug ntau, ua tsaug ntau kws mej tseem tiv tam hab mam sib ntsib dlua lwm clip os. Tes li nuav.